Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Titi Sulastri, NIM P19095. Tujuan prosedur batu efektif yang pertama, membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Yang keempat, meningkatkan oksigenasi. Bapak Tatang 30 tahun melakukan batu efektif ruang melati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Pak. Oke, Pak. Perkenalkan, nama saya Perawat Titi, bertugas pada jam 10 hingga jam 5 sore nanti. Boleh Bapak sebutkan nama dan tanggal lahirnya biar saya cek gelang pasiennya. Tatang 31 Januari 1990. Sudah benar ya, Pak ya? Jadi, menurut data pengajian yang saya baca, Bapak kesulitan untuk mengeluarkan dahak. Jadi tujuan saya di sini untuk membantu Bapak mengeluarkan dahak dengan teknik batu efektif. Yang prosedurnya, nafas melalui hidung, kemudian ditahan, dihembuskan dalam 3 hitungan secara perlahan-lahan melalui mulut. Diulangi 2 kali ya Pak ya. Seperti itu. Apakah saya dipahami Pak? Sama. Saya membutuhkan waktu 5 hingga 10 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Apakah ada yang ditanyakan terlebih dahulu Pak? Tidak ada, Pak. Saya izin untuk menutup tiret sebentar ya Pak ya. Apakah Bapak bisa duduk nanti? Bisa, Pak. Saya minta untuk duduk sebentar ya Pak ya. Sini Pak, saya bantu untuk posisi duduk. Saya contohkan terlebih dahulu Pak ya, Bapak bisa mengikuti. Pertama posisinya tegak ya Pak ya, kemudian tangan kanan di dada, yang kiri di perut, kemudian tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan secara perlahan melalui mulut 1, 2, 3, diulangi 2 kali, kemudian yang terakhir nanti ditahan di diafragma, kemudian dibatukan di box sputum yang berisi disinfektan ya Pak ya. Apakah Bapak bisa memahami? Bisa. Pasang tolak lebih dulu Pak ya. Maaf Pak. Bapak minum air hangat terlebih dahulu ya. Langsung ya Pak ya. Tarik nafas melalui hidung 1, 2, 3, tahan, hembuskan secara perlahan 1, 2, 3. Lagi Pak. Tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Yang terakhir nanti dibatukan ya Pak ya. Tarik nafas Pak 1, 2, 3, batukan Pak. Baik. Mohon maaf Pak. Sudah, saya izin merapikan peralatan lebih dahulu ya Pak ya. Bagaimana Pak perasaannya setelah melakukan prosedur batu efektif itu tadi barusan? Sudah aman, Pak. Alhamdulillah. Sudah selesai ya Pak ya tindakannya ya Pak ya. Kalau Bapak ingin melakukan batu efektif bisa dilakukan dengan teknik seperti itu tadi. Apabila ada yang dibutuhkan bisa pencet tombol di atas bed ya Pak, atau pihak keluarga bisa datang ke ruang perawat. Ya. Saya izin kembali ke ruang perawat untuk mempersiapkan tindakan selanjutnya ya Pak ya. Terima kasih atas waktu dan kerjasamanya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.